Assalamu alaikum, hürmetli dostlar, hürmetli bağlılar, ağayınlar. Başlarımızı halkın sevgisi ұлттық марапаттар рәсімінен өтуімен құттықтағым келеді. Бүгінгі кеште марапатқа жеткен ағайындарды тағы бір мәрте құттықтаймын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, бақытты баянды болар кешіп, бір біріміздің қуаныштарымызға көзайым болып жүре берейік. Ең бастысы әрбір айналасымызды қолдап жүрген халқымыз аман болсын. Бәрі халқымыздың арқасында, аналарымыздың арқасында, асхата әкелеріміздің арқасында. Сол себептен осы уақытқа дейін мені қолдап келген тыңдарманға үлкен рахмет айтамын. Сонымен қатар бірнеше жыл қатарынан мені марапаттаған халықтың сүйіктісі ұлттық марапатына шын жүректен рахмет айтамын. Әрине осы жылдар аралығында басқа мемлекеттерде болғандықтан, концерттік шаралардан, түсірілімдерден кішкене қолым босамағандықтан бой көрсете алмадым. Дей тұрғанмен сіздерге деген ниеттеріңіз үшін алғысым шексіз. Шын жүректен рахмет айтамын. Барлық бүгінгі жеңіске жеткен ағайындарымды құттықтағым келеді. Ел аман болсын, жұрт тыныш болсын. Ізгілік тілеймін. Димаш құдайбергенов.